Luar biasa. Emang begitu aja. Selamat siang pemirsa, selamat hari Minggu. Kembali lagi kita dari Tongkonan Buntu Leppong, Rampak Pondan, Tondon Langi'. Dalam rangka adat mantunu laki pemakaman almarhum dan almarhumah Nek Teng. Sesaat lagi kita akan menyaksikan pemotongan kerbau. Kalau di Tondon namanya mantunu laki, artinya kerbau besar yang akan dieksekusi hari ini. Kerbau besar, kerbau tanda, balian, tedong pudu', bonga. Oh. Oke, silakan teman-teman Dumai kirimkan bintangnya, tekan tombol ikuti. Jangan lupa like dan komen dan share ya ke grup-grup sebelah. Apa tu, Rik? Ada mika ballo' ini tu, Rik? Belum pi? Belum pi ada ballo'? Weh, na masih kosong botolmu kela. Belum pi kada ballo' datang? Di mana ka ballo'nya Om Bande? Belum pi datang Om Bande, ballo'? Tidak. Ma Om Saskia? Tidak. Tidak ada juga? Ai, jadi apa mau dikasih masuk nanti itu, tu, Rik? Air Aqua saja, le? Atau kopi kah? Nanti. Kopi? Nanti datang ballo'. Oh, nanti datang ballo'. Oh, atau bir? Ada kah bir? Ada. Tidak ada bir, ada. Tidak ada bir? Ah, bagaimana itu, tu, Rik, kalau tidak ada bir? Saya kira ada bir minum kemarin. Tidak ada. Ah. Sama si ballo' saja. Bawa ballo'? Oh, ada juga ballo' kemarin. Oke, baik, tu, Rik. Nanti minta sedikit lah, tu, Rik. Ballo'nya, le. Oke, Kak. Oke raka, tu, Rik? Oke, baik. Itulah komentar-komentar dengan bosku tu, Rik, ini. Oke. Belum datang Om Bande sama Saskia bawa ballo', le. Kita tunggu dulu. Te, yo, yo, sama aku tadi. Yo, lomo ko. Siapa tu, Rik? Ayo. Lomo ko, ko. Ada ka ballo'? Tidak ada. Lomo ko, ko ben lako, lomo ko, tak lako. Den raja, lomo ko. Wato. Ben tu pelo' mo tu, Rik, misa'. Pelo'. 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 Tu, Rik. Lomo ko, lomo ko lako. Lomo ko. Lomo ko alai. Yo, yo, lomo ko alai lo. Lomo ko alai lako. Pelo' tu da setengah batang. Lomo ko. Oh, ta, nomor itu setengah batang ini lah. Ah. Nah, peta ada tu da setengah batang ya, kita, Rik. Belum ada ballo' tau datang. Jadi tanya kita nanti keluar tu lah. Di pongka duka ka tedonga. Oh, digere' tedonga. Oh, mikande raka duku donga pemirsa ta ali koso'na dako'. Melo raka disoto tu anunna, koso'na. Dicoto le. Dicoto raka tu koso' donga dako'. Tanduk mana tana bisa kande? Ayo, tanduk mana tana bisa kande. Oke. Ayo. Bersama para ibu-ibu di Rampak Pondan, pemirsa. Oh. Iya mo alias Koteng Jawa dari itu. Oh, ibu cantik. Koteng Jawa. Oh, susi raka to. Apa to? Apa disanga Koteng Jawa? Kumane bang ma'katokko'. Kumane karru lako pesta. Oh. Koteng Jawa tu mayo. Ke denni pesta le. Iyo. Oh, ke denni pesta. Pangudukan. Sementara keluarga ini dan Ambe' Saban, pemirsa, lagi bincang-bincang dulu bagaimana nanti prosesnya ini pemotongan laki kerbau besar. Yang dimaksud laki kerbau besar, kerbau tanda. No komentar ini apa masalah teh? Oke. Terima. Tidak dapat menampilkan tag Facebook. Anu, ke Facebook. Oh, begitu. Oh, iya. Iya. Nanti kita cari-cari, cari tahu. Baik. Ai, kerbau balian ini, pemirsa. Kerbaunya mama tua ini. Kerbaunya Mama Ledan. Elis Pikal, di mana ini, Om? Woi, masih di Tondon Langi' ini, di Tongkonan Buntu Lepong. Masih acara pemakaman Ne' Teng ini. Di Rampak Pondan. Masih di tempat yang kemarin. Itu katanya itu ibu-ibu di Flores itu lagi tren kasih lurus rambut. Oh, begitu. Kalau mau itu Bapak Arthur menikah sama orang lurus rambut. Di rebonding itu namanya, Pak Arthur, atau di mana? Apakah namanya? Di recording kah? Sudah rebonding dia. Oh, di rebonding. Nah, kenal juga tadi, saya kira siapa? Saya kira Opa sudah pulang, belum jadi pulang. Belum. Oh. Oh iya. Tinggal-tinggal dulu, Opa. Iya, kapan lagi ke Toraja, bertahun-tahun baru ke Toraja lagi. Oh, betul. Ini opanya Arthur dari Flores NTT ini. Kita tunduk le. Sanga mirapa kita tunduk. Ya, tulang itu, tulang ke balian. Lalu usul kami ke paling. Oh. Dari la sipalaku lako kakakku ni Boge. La sagung apa to diponene' bati tuambe lalu dipongantuka di kupa. Anta tontong masakki sola nasang. Na kede parasai bisa tute. Elis Pikal, iya. Balu la sola te donga. Oke, terima kasih, Elis Pikal. Ya. Kamu anak tua mati deh. Sama-sama semangat. La kede pakunto, suara susi betul sikamali lalu dipongantuka. Ni kede to di itu sangai. Yo. Oke, baik. La kamu kasih dulu no. La kede dulu aku. Esa perlu makan deh. Di itu video. Nah, di sana. Oke, kita Yo. Kita spill dulu, pemirsa. Maka di sana dako. Tamanu palilingi, kalau tondok tu bombongan setondi. Ka prosesi mantunu laki di Tondon Langi', pemirsa. Beginilah tradisi di Tondon Langi'. Yo. Ya, itu tu makan di ngaran. La mitoni duka lako tu napolean allo tole. Oh, tong, tong. Yo. Buka balla' sambo mi, yo. Balla' sambo mi lako. Buda sambo ni rokko. Yo. Tabe' lako kakangku dai Boge, mi ke'de' masattu. Ta ula-ula itu kabesaran di Puang Tunduk. Jadi upa' ta tonto situa-tuaran tu kita tu siapa. Yo, la bendanna te la sambungan randan dipudukna ambe' nene' lan te tondok, la ussangai sangsielle'na, inde kinaloloanna, to lambi' suka', to nadete pa'kolakanna, tu mamma' do lakkiamman. Apa kukua tabe', la kupadolo lamban, siman kumatai lalan, lako to sikambi' aluk mellao langi', to sitaranak sangka' turun di Batara, aluk tapentionganni sangka' tapellalundunni, tuang pastor sisola pengantarna, tuang pandita sisola majelisna. Tabe' rokko isungan makaraengna, to mangka dipile langsa' di tonno' bua matasak, tonno' koi tangkena lamba', to misungi kurapakna dai-dai, sa'buran to ma'parenta. Kukua tabe' lako angganna to limbong, metua ponno, to tu'tun metandi paraya, lan te ma'allo totemo, lan te kulla' to marassan, la bendanpa la ussangai. Inde kinaloloanna, to sitodong tampo batingna, to sipango'to mariona, iate balianna Mama Ledan na dongana. Hei, sanga to tongkonne. Angganna to tama solo', to tama tuka', ontong raka matallo matampu', kayang raka dipaulunna salu kalua', pollo'na wai sumissang darra' paritikina. Minang malampu. Lolong darra' tama te luba'ba kalua', tinimbu' panawaran tama te pangalloan pare. Umpentionganni inde barung-barung datu, umpellalundunni inde antang tau la'bi. Ma'rompo dio ballaran nampa' unnisung dio marantean. Rapa' tallang pakomi sanglekkoi lalan, kummape pamela pakomi sangoki di lambanan. Lenda painde tai kalibannu kutunanna painde songko' peradaran. Usambungan randan dipudukna ambe' nene' lan te tondok, unnumpuran dara' lengko lilana to dipotorro karasan lan te lipu mangkantare. Ya, dua mangsa mitananni talinga luanni la dipararenni suling. Pato malimuni, inde sangsielle'na, kinaloloanna, inde to lambi' suka'. Gatti sangkalamma'na, inde barra' maisona, to nadete pa'kolakanna. To natingaralammo kinaloloanna na, sondong pettiromo barra' maisona. Ombo' tarunona, anak nadadian bu'tu rangka'na bongsu natibussana. La dipopematukan tu lan te luba'ba kalua', la dipopemba pamaru' lan te pangalloan pare. Inde sangsielle'na, inde balian. Iamo la dipatananni talinga luanni, la dipalidanni suling pa'peranginni. Koe sanga Pampang parande buntu lepong. Tete tasikina. Timba malinona to banga torro malino. Lai tolepa. Koe sanga pampang parandena. Oh, sudah 8 hari, bosku. Mulai tanggal 8 acaranya di sini. Timba malinona to banga torro malino. Acaranya ini kurang lebih 2 minggu. Sangsielle'na inde donga. Koe sanga tanduk tualangan, bu'tu pangembong, pantaranakna pangala' tamman, palisu ne' dalau, torro malima. La ditolepa. Singgi'na donga. Oi sanga tanduk tuangan. Bu'tu pangembong. Pantaranakna pangngala tamman. Palisu ne dalau. Torro malima. Masiang sambu tama talinga duanta, mabuso palempang tama suli pa'peranginta, sanga sielle'na, kinallolanna, inde to lati suka, barra' maisona, to nadete pa'polakanna. Apa la dibongi komi randan, la dipiri komi panta pebiringna, kumua pekaborosan pengalaman Puang to tumampaki, na tarana pakani matuitu massola nasang, na saladan pakambannu karungan nangga mairi, ki masakke mairi massola nasang. Lako kamu to lati suka, te kinallolalami la dipekaborosan langan Puang to tumampata, na pake sondai, penduang pentallung, tama diang-diangge. Oi, silele komi mekaio. Oh, amin. Oi, silele komi mekaio. Oh. Oi, sampa. Oh. Oke, baik. Terima kasih doanya, mantap sekali, baik, pemirsa. Yo, salam di Kecamatan Kuala Bakaran, Kaliwungi, kurre sumanga' tu mangkami sambung tu mite di potona, pemotona lalu di pemotona. Kita tunggu ke. Ada itu buku satu, ta paliling-liling ya. Miali tu tombi, tau di baru-baru ni. Tuh. Oi, datang bisa. Ada buku menceh. Sa, kami naik di satu, kita tunggu ke. Oh, kami lakukan lagi satu. Yo. Nah, pengkarangan tu begitu minta ada di kuah. Anu, kami misa, nalai lubang mura. Iyo. Oh, kami nalai di misa. Iyo, iya, nako, merangki rari, ta sakki sia video di kuah sibuang induk kila. Iyo. Ta paduli dako. Oh, kami nalai di yo. Mikere ti mikamu ki patomatuanna. Ata kirpauing dako to di dolokona barong-barong yo. Yo. Dia tu rari. Oh, ada betul bondongan. Kede, kami itu kita tunduk. Mi, untuk menjodohkan baru-baru satu, ya. Yo. Dengira tena ya petu anu ne tu. Tu bondongan. Yo. Ayo dia menjemput dah, dia kita na yo suara mare. Ora kami bisa tu wadi kepalaku, mi dulu so. Jomo, jomo. Tu melo no. Ya. Oh. Ta palili satu, kede kami tu kita tu oke. Ta baru-baru bisa tu ta. Nah, susi melo tu waktu dokter ta sipatu lalanan. Yo. Oh, sa aku ne. Oke, terima kasih Hermin dan Elis Pikal komentarnya ya. Yo, kede, kede, kami ne. Saya nana sia, sia, sia ni bae. Sia bosan kasih ni Pilman, susi melo tu. Ale pengatur. Oke, terima kasih buat semua yang sudah menonton di via YouTube dan Pada dulu lako. Yo, pada itu bobong lako. Nanti turun. Oh, mana ada mana yo? Yo. Oh, mana? Ada tentang ini, lalu cuma tembok. Sangadinna tembok saka siluran. Wala, kalau udah tobat apa tu. Ada apa, ada pengantin. Yo. Saro kami tu, misal kinang ki. Minta tinggoroi. Oke, pemirsa, kita menjauh-jauh saja ini. Oh, itu. Oke, baik. Adakah di dalam? Kita ke hitam putih dulu, pemirsa. Oh, mohon maaf, pemirsa, ya. Hermin, terima kasih kiriman. Oke, terima kasih kirimannya. Yo, tanda-tanda ini. Ya, para dulu. Kita hitam putih dulu, pemirsa, karena akan diadakan eksekusi, ya. Yo. Ya, tu birisan na benni na. Oke, baik. Mambela-bela kita, pemirsa, sapa mekondong mandako na kita na rampai. Pasisanda-sandai. Pasisanda-sandai. Maka pito jo. Kamu to muda dako le. Siapa mi masengki tu dorong mo. Tani tole dako to lannalu, takanjanni. Sama ko settu to. Ya. Pekodi-kodi na serme dako to eran jole. Pekodi-kodi. Kita jauh-jauh saja, pemirsa. Bapak Arthur, ya, turun dulu, nanti kena itu. Nanti kita diletek sama ya. Yo. Nanti kita dikondongi, jadi kita jauh-jauh saja. Kita hitam putih, pemirsa, mohon maaf ya, pemirsa, ya, kita hitam putih karena menyangkut ada pembantaian, jadi ya, kita hitam putih saja warnanya ini. Oi. Tumbang, pemirsa. Oke, tumbang balian. Tumbang lagi berapa ratus juta itu, pemirsa. Ui. Yo, la ya tu dulu, mende. Na la kumandi dulu siapa tidak kok? Yo, sa dari sini siapa, siapa sabar aku bisa tu. Saya diti anak-anak itu mati la mamadingkan di sang ira na. Yo. Takam Bapak Imam jong satu, ya, salvere. Oke. Ya, kamu tu mangura le, alangki tu ampa jong mai. Ta ampa-ampai, apalagi di lui dako setiap palan tu ampa siami. Iya, tu kali sih. Ah, selesai kerbaunya Mama Ledan. Lalu depan tu misa, di itu mesang dako tu misa. Yo. Oh, demi orang tua, pemirsa. Kasih sayang buat orang tua, pemirsa, tumbang balian. Oh. Sekali tebas langsung lenyap 100 juta. Berapa ya? Berapa itu? 100 berapa? 100 juta langsung lenyap. Iya, satu kali tebas saja 100 juta, pemirsa. Loko di melangki apa pira di basiangki te dorong lamo. Susi mo to pa'kaboro'na anak to mate lako tomatuanna, pemirsa, ke kami di Toraya. Oh. Basiangki te dorong lo. Yo. Betul. Pokoknya pergi dengan ikhlas. Karena yang kasih juga ikhlas. Ya. Pokoknya kalau ikhlas itu pasti perginya juga ikhlas. Iya, lagian le. Menghadap ke, langsung menghadap ke jenazah. Oke. Yo. Oh, bisa mulai lagi. Lalu kemudian siapa pira? Kalau di Flores bagaimana caranya potong? Ikat ditombak. Yo. Oh, digantung, digantung. Yo. Yo, pokoknya desa didorong. Hampir sama le, hampir sama caranya. Banyak orang tarik. Oh, banyak orang di sana. Banyak yang pegang. 20 orang. Di sini. Oh, nakua nene'na Arthur, nakua anna kami lako Flores, sibudakan kami tu tedong ke ditinggoroi. Iyo, ada' alo ia lako to pemirsa le, lako Flores. Oke, adatnya Flores itu. Kalau Toraja satu saja yang pegang satu kali tebas. Saya kepala ini bambu begini, agak taruh tengah-tengah. Hermin, berapa ekor kerbau yang dipotong, bosku? Belum tahu ini. Masih banyak ini, iyo. Masih banyak karena masih berapa hari, ndak tahu kapan dikubur. Iyo. Masih berlanjut acaranya ini, pemirsa. Iyo. Begitu. Iya. Satu kerbau satu ekor. Oke, baik. Berapa kerbau dipotong? Iyo. Iyo, iyo. Teman-teman tedong, milirang. Alami ki itu pisota, pemirsa. Oh, generasi penerus te, pemirsa. Generasi penerusna Rapa Pondan. Oke, birisan ko masikola, Leka. Iyo, mi manarang. Mi dakarang ki seng. Marga nakua. Toh. Birisan ko masikola, mi dakarang ki seng. Anna mi manarang to, majama dakarang ki seng. Tadi atu tu dong anak kemai tu lagi turun apa? Dan udah sipati tu Pak Malu Jomi Juventus. Esa itu teman-teman dapat sekunder. Nalami anu ke. Iyo, iyo. Yo. Oh, pede dipira kuapa, dapat kira ko kena balangan dalam karsi bangun. Mi pede dipira. Wah, melo pole penontonan do mi bono, pemirsa. Te pole nalambi'. Te nalambi' tedong kena kondongi. Oh. Nang kau tidak. Kita mira-mirangi. Yo. Anak cucu, pemirsa, dari atas rumah ini menonton. Yo, nang kamu Nadin. Tepa. Oh, te tali pirang te bonga tina dieksekusi duka te. Dai, ta panarapo Bapak Arti dina Bapak Rai. Lako kami seluruh pelaku mati. Moi ta anu tu daimi, la palaku mali, lalu bidakara mai, di palaseke dua mende. Oh, yo. Moi ta anu daimi. Oh, la palaku mali lako kami to. Bagaimana, Om Sangka? Oke, baik. Bersama bosku ini, Om Sangka. Kepala saruan di Nek Dalau ini, pemirsa. Oh. Anna misalnya rampak apa ndak kami Om Sangka pasti to aman to. Oke, baik. Terima kasih, Om. Matumbai. Matumbai kami. Wai, na pira mo jerekan pale pura temi. Pemirsa. Oh, natumang mo jerekanna, andara jerekan te, bande raka te, Saskia raka. Oh. Oh, petiruangan pemirsa. Te ditandai ko malangu tang mangiro raka te, malangu umbar ka susi. Bertahan mana Om Gondrong ya bertahan? Oh, juara bertahan. Iyo. Istirahat-istirahat dolo pemirsa, apa le pokokna allo Minggu. Iyo, na masoro' mo tau. Iyo. Apa pala lo diala na titutu' ma'gereja? Iyo. Gereja sore le. Oh, Rungkun, inda ko te sola nene', Rungkun. Ah, ma satu-satu napus nala. Fotona sama ina pitawi kalena. Kenapa Ibu Kepala Air di sana? Menyendiri di sudut-sudut. Di sudut lantang. Oh. Oh, galau. Ah. Te pa na mangka dikaburu matusa na galau mo. Iyo. Dengko mani parallui tedong pemirsa, bia obi wangi panggawaku. Oh. Udah nong beli tunu. Ada katanya kopi di situ. Yuk, yuk, ke dalam. Eh? Wah, itu yang ini, oh. Itu yang lengket di anunya. Itu kaki di belakangnya lagi. Tidak, itu yang lengket di anunya. Itu kaki belakangnya dia. Yang lomponya itu enak sekali tuh. Belakangnya lagi. Nah, itu kaki belakangnya. Wah, ndak mungkin kita ambil itu. Nah, enggak, maksudnya enggak ada, enggak kurus mungkin. Kalau mungkin makan daging itu yang lemaknya tidak ada sini. Itu kaki belakangnya kurus sekali itu. Kaki belakangnya kurus sekali. Ah, carana mentok. Mau di apa? Pedampi apa tuh? Pedampi apa? Eh? Oh, iya, are mau tu lompona itu do. Marasa lu tu lompona jo. Ande langkani duku tedong yame to. Eh? Te na melo di konten tu lah. Iyo. Kabur lan. Oke. Bersama lagi nih, Renge dari Marante, pemirsa, Nenek Bintang. Oke, selamat siang, Nek Renge. Oke. Tidak lama kita lagi ketemu di Makale ini, Renge. Iyo. Bulan 4 kita ketemu lagi di Makale. Oke. Mangka market pesta tu anu. Terminal atau Mangka? Pak anu. Kebetulan Pak anu Martin Soreng. Iyo, mangka. Itu na bulan lendu'. Januari. Iya kan? Iyo, mangka. Mangka dikaburu. Alam pa, salan misal. Lah. Oke, Mak, kamu, kamu. Oke. La mangiru' pa'uliomi kita, pemirsa. Le. Iyo. Te Om cerita te melambi'-lambi' ah. Cerita ya te tau jomi. Ai, te Om kusiburai Ne' Randanan. Te Om kusiburai Ne' Randanan, dako-dako te kusiburai. Iyo. Oh, iyo. Ya, duka. Besar ka bagian ta dako to. Oh, le bagi-bagi to lalle. Oh. Oh, tongan to. Iyo. Mela' disungkan le. Oke, cerita-cerita dengan inana dulu ini. Iya. Mi di mi. Satu sehari kita sudorong. 1,5 jam masak mi itu. Yang penting mantap kayu buangin. Dako apa kita ta cerita Ne' Randanan? Video apa dia to? Oh, hari Senin. Iya. Yo, yo. Melo, pada duka yang kali tambun atau lentu anu sih. Oh iya, maksudnya apa yang masuk ya? Oh iya, iya. Yang kira itu nanti bisa kita langsung kasih nanti supaya dia itu ya sama panitia. Ya. Supaya dapat kenal ya. Ini kan yang satu, ya. Yang satu ini kan yang boleh dikatakan acara itu kan kemudian dia adalah demi di dalam kita itu tidak ingin ada orang yang dikasih kredit. Misalnya, apa saja begitu ya. Harus dia terkesan memang harus tulus untuk memberikannya. Kita berapa-berapa bagiannya nanti kita akan bagi sebagai rumah ibadah, karena kami di rumah ini adalah keluarga Pancasila. Iya. Ya, karena masih ada, ya. Yang jelas, kita, kami keluarga berharap kerbau yang dikasih ke rumah ibadah itu kerbau yang layak. Ada seperti ada apa di kasih tahu, ya. Ini dari Bapak Hakim, Bapak Hakim itu. Bagi ke gereja yang sepantas-pantasnya. Ya. Masalah kerbau. Iya, iya, betul. Jadi, kira-kira bisa pertama gereja. Bisa, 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 misi sasa baru rupiah. Kita dulu ke gereja, ya, ya, dan lain-lain. Misalnya, Protes, Pantekosta, ya. Islam. Islam. Ya. Sekarang ya, kerbau yang ada di lokasi, kita tidak boleh bilang kita sudah bicara masih tersisa di Yan Parura ikut, bosku. Siap. Sini mi, bosku, yo Yan Parura ikut. Oke, baik pemirsa, kita jeda dulu ya. Nanti lagi kita lanjutkan. Yo, tetap di MM Toraja News. Terima kasih yang sudah bergabung.